Jadi harapan lôn lagèe nyan keu ureueng droeneuh, semoga geutanyoe tetap dalam seumangat dan istiqamah dan geubuka jalan lé Allah untuk sabe-sabe tapeugah, sabe-sabe geutanyoe seumangat dalam tapeujak tacok pulang bansa geutanyoe nyang teungoh dijajah nyoe. Göt, lagèe nyan dari lôn, jinoe nyang pat droe geuh Teungku Agam Ataullah ka na sajan geutanyoe. Jinoe lôn pulang mic keu droeneuh Teungku Agam. Seulamat troh teuka. Semoga rum nyoe bak malam nyoe tanyoe geubri rahmat lé Allah dan meumanfaat keu geutanyoe bandum. Silakan Yang Mulia, watèe dan teumpat keu droeneuh. Assalamualaikum. Göt, kurus seumangat. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Lôn peusingkat mukadimah. Syukur alhamdulillah, saban sari meumandum bansa Aceh pat mantong di ateueh rhueng donya nyoe. Geutanyoe saboh keuwajiban tabeusyukur keupada Allah. Allah lah nyang ciptakan geutanyoe sebagai geutanyoe nyoe na kheueh hamba Allah. Allah nyan Sang Khalik, Sang Pencipta. Keutika geutanyoe tapeujak peurintah Allah, khusos jih meunyangkot deungon salat, seumbahyang, nyoe kheun geutanyoe. Siuroe simalam limong watèe, 17 bloh rakaat, meunandakan geutanyoe sujud di hadapan Allah, bertekuk lutut di hadapan Allah, supaya geutanyoe bèk sombong sebagai hamba Allah. Nyang keudua, seulaweuet dan saleuem keu pang ulèe geutanyoe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Muhammad bin Abdullah, beserta al-sahabat nyang ka geupeubleuet mata dari peradaban jahiliyah sehingga bak peradaban nyang luar biasa canggih, deungon sehingga hana taturi, ka taturi geutanyoe lam TikTok nyoe nyang jiôh ka jeuet keu toe sekalipun dalam dunia maya nyang han jeuet taraba, tapi jeuet tarasakan nikmat daripada droe geuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Peulom nyoe di buleuen nyang cukup gét, buleuen lahé Nabi, 12 Rabiul Awal. Kira-kira ka peue uroe nyoe. Jadi, deungon seumangat lahé Nabi, meunan beumeutamah seumangat lom bansa Aceh bak tapike keu naseb agama, keu naseb neugara Islam Aceh, keu naseb geutanyoe nyang mantong udeb dan keu aneuk cucoe teuh, sehingga geutanyoe beutôi-beutôi merdeka donya dan akhirat, sehingga geutanyoe beuh dari cengkrama penjajah bansa blah di laôt dan para antek-antek jih. Nyang keu lhèe, saban sari keu ureueng droeneuh lôn harab, gohlom nyoe di malam Jumat berkah, pang ulèe dari uroe nyang gét, bahwa malam Jumat nyoe biasa jih meunyoe umat Islam lheueh taseumbahyang jamaah Maghrib, geutanyoe biasa jih tabaca Yasin. Lheueh Yasin geutanyoe tabaca surat Al-Kahfi. Karena di dalam surat Al-Kahfi nyan meumandum ureueng jiteupeue pakiban keuesaan Allah, keumuliaan Allah, keukuasaan Allah nyang hana banding di ateueh rhueng donya nyoe. Lôn kira ureueng droeneuh walaupun hana lom neubaca Yasin, walaupun ka lom neubaca surat Al-Kahfi, deungon ka tapeugah keubaikan malam nyoe, Allah akan geubri saboh manfaat. Hidayah Allah akan geubuka bagi bansa Aceh nyang beutôi-beutôi ikhlas untuk tareupah lagi dan tausie penjajah nyan dalam miet jih di Aceh nyan. Sehingga keukuatan dan riza Allah nyan beumeuteumé bak geutanyoe nyang beutôi-beutôi ikhlas bak tapeubuet peurintah Allah nyan. Karena perjuangan Aceh adalah perjuangan Islam. Perjuangan Aceh adalah fardhu ain. Harapan lôn dan harapan geutanyoe mandum supaya berkah. Semoga para syuhada geutanyoe pahala syahid dan pahala syurga. Meunyoe nyang ka lheueh bunoe neuucapkan Fatihah, sigoe sapoe treuk dan meutamah pahala lom. Bismillahirrahmanirrahim. Idaratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina Amin ya Allah, amin ya Rahman, amin ya Rahim. Nyang keupeuet, ulôn peumulia host, terima kasih ka neubi watée keu lôn. Dan rakan-rakan nyang di ateueh nyang ulôn peumulia, meunan cit nyang di miyueb dan pat mantong nyang deuh neudeungoe intonasi nyoe kheun bahasa Melayu su lôn, suara lôn. Seumoga beujeuet keu manfaat dan beujeuet keu amal ibadah geutanyoe bak malam Jumat beureukat nyoe. Seumoga pat mantong bansa Aceh bék teupéh jaroe gaki, tameudoa uroe ngon malam. Beulagée trok saboh keukuatan Allah nyang ka lheueh geubi keu bansa-bansa nyang ka meurdehka di ateueh rhueng donya nyoe. Sekalipun peunderitaan nyan, nyan hal-hal nyang biasa, geutanyoe bék putus asa, bék keucewa. Karena rumus di dalam Islam nyan cuma lhée nyang lôn teupeue. Ikhtiar wajibun, berarti berusaha, berikhtiar. Ikhtiar bahasa Aceh. Nyang keudua, geutanyoe lheueh ta-ikhtiar sesuatu lagée tanyoe tajak u blang, tapeugah ateueng ilée, le ié ka mangat, taceumatok bak ujong bak sagoe, beuheun bak sagoe blang, untuk tatanom bijéh, beuheun taseumé bijéh. Óh lheueh nyan sampai timoh peuneula nyan, rumoh jih berarti kan berusaha. Lheueh nyan geutanyoe tapeujok bak Allah, di samping tajaga tentang hama, serangan daripada penyakit, serangan daripada parasit. Semoga tanaman padi geutanyoe nyan mencapai panen yang maksimal, hasil yang maksimal. Pada saat ka teudong peuneula nyan, padi geutanyoe ka dara, tapeujok bak Allah. Nyang geukheun tawakal setelah berusaha bunoe. Nyan rumus nyang keudua. Rumus nyang keulhée, tasaba lé geutanyoe sampai 110 uroe atau 100 uroe. Berarti lhée boh rumus di dalam perjuangan dan di dalam geutanyoe udeb pat mantong bansa dan umat Islam di muka bumoe nyoe. Jadi, ikhtiar wajibun, tawakal, menyerahkan diri kepada Allah. Maka arti Islam yang sesungguhnya sebetulnya menyerahkan diri kepada Allah. Takut kepada Allah. Maka arti alim ulama nyan ureuëng nyang ya kepada Allah, hana ya geuh keu penjajah, hana ya geuh keu mata utang Amerika, hana ya geuh keu seunjata sipa-i, peulom AS1 nyan. Ngeulai timimbak ka syong ujong, ka cikok ujong. Kan? Mapakon tapremeh lagée, memang harus tapremeh lawan lagée tanyoe main tinju. Nyoe kupoh jih bak ronde keudua dah. Jadi nyang sayang kan penonton, lagée model Mike Tyson main bol tinju nyan kan. Ronde keudua ka jipoh aju man, rugoe penonton bloe tiket mahai that kan. Jadi di dalam perjuangan lagée nyan cit. Watée geutanyoe bernarasi, menjadi seorang narator, nyan geutanyoe harus yakin dan percaya bahwa watée tahadapi musoh nyan remeh that ikeu. Nyan ileumé wali lôn cok kan, lôn lakée meu'ah bak ureuëng droeneuh. Geupeugah lé wali watée ka peugah haba ikeu gob, nyan harus ka kuasai lé medan. Berarti di situasi keadaan di sinan. Meunyoe dalam ruangan nyan harus takuasai. Kedua, geutanyoe harus memiliki wawasan yang luas, pengetahuan yang mantap, yang mampu mumpuni. Watée tanyong lé ureuëng, watée tajaweueb, bék meucawa. Beutegas. Bila peureulée meunyoe na musoh inan ka, nyan taanggap jih lagée asée meukurab. Nyan wali peugah. Paduka Yang Mulia Teungku Syekh Hasan Muhammad Idris. Peue makna geukheun asée meukurab? Karena hana yumlah di keumata para peujuang yang memiliki nilai-nilai fisabilillah, jihad dan syahid, pada di dalam hati geutanyoe na nilai-nilai Islam yang cukup rayeuk. Peue nilai Islam yang paling rayeuk? Nyoe lôn bri contoh. Pakon teuntra jameun, watée prang sipa-i ngon TNA geutanyoe, Tentara Nasional Aceh. Padahai teuntra tanyoe hana ipajoh bu paih that. Hai sibak rukok lapan di pimip. Saboh boh manok lhée boh, lhée droe ureuëng pajoh meunan lagée. Tapi beuhe di handang teuntra, sidroe item. Karena pakon? Karena semangat mujahidin di dalam jiwa fisabilillah nyang mantong. Uroe nyoe pangkat ubé raya, gubunur ibi lé Jawa. Mantan panglima maksud jih. Ha, teupeue-teupeue dum pangkat. Tuwoe gampông payah jaga. Bèk lé tiep hadang teuntra laén. Ya ureuëng ya, padahai teupeue pakon? Karena jiwa dan semangat fisabilillah jih nyang ka geutarek lé Allah. Terbukti pana uroe nyoe. Neubuktikan. Nyan geukheun ileumèe alam, ileumèe Tuhan, itulah kebesaran Allah. Inan keudeuh kekuatan Allah nyan hana soe jeuet bandingkan. Pakon sidroe peujuang watèe peugah haba hana yo jih. Pakon sidroe panglima peujuang mujahidin fisabilillah lagèe panglima Taliban, lagèe panglima-panglima nyang hebat-hebat dum, teumasok droe Abdullah Syafi'i, Abdullah Hasan Kubu, lagèe droe Teungku Ishak Daud, dan mandum panglima-panglima nyang ka reubah lam seuh prang. Peue geupeugah lé Teungku Abdullah Syafi'i? Bèk wéh-wéh neuh, meunyo habéh umu lôn. Ha? Neuteruskan perjuangan nyoe sehingga geutanyoe bèk jeuet keu aneuk jajahan gob. Nyan peusan Abdullah Syafi'i nyan. Ha? Neukalon Ishak Daud kiban gagah ureueng. Beuhe tulen ureueng. Hana sikola formal nyang manyang, nyang kon S3, kon doktor kan, kon profesor kan. Ha? Tetapi pakon jeuet hanya saboh kata kan nyan bisa membumi di seluruh sentaro dunia nyoe. Sabab pakon setiap walaupun geupeugah haba dalam bahasa Aceh ataupun dalam bahasa Melayu, mandum jaringan information technology menyangkut dengan media massa, elektronik dan cetak, nyan jeuet tadeungoe lé geutanyoe. Sabab uroe nyoe kana ureueng Aceh di Kutub Utara, di Kanada. Kana ureueng Aceh uroe nyoe di Kutub Selatan, di Australia, atau di New Auckland, atau New Zealand ni kan. Jadi, bèk neukira bahasa nyang tanyoe ungkapkan nyoe hana jiteupeue seluruh Nusantara nyoe. Nyoe dalam bahasa, di dalam jaringan satelit dunia nyang uroe nyoe dikuasai oleh satelit Palapa B2 nyang berjihad Indonesia, uroe nyoe ka jipeubloe Singapura. Nyan uroe nyoe na teupeue, nyoe lôn cuek keunoe. Teuntra sipa-i ipe pesawat jih dikontrol di Singapura. Nyan nyang militer, peulom komersil. Hana lé awaknyan, sapeue tali, habéh peubloe dum, Telekom ka jipeubloe, satelit Palapa B2 ka jipeubloe, mandum ka jipeubloe. Nyang hai trok bak TKW jipeubloe. Man salah-salah, takat lé Arab kan, di Jawa Tengah nyan na kampung Arab nyan. Aneuk Arab hana yah hai dum, ipo, man bèk tapeugah nyan lah. Nyoe kon hina, di sinan keuh nilai kebangsaan saboh bansa nyan na marwah apa hana. Pakon na sebahagian ureueng Aceh cukup galak geujak seumah nyang hana patut geuseumah, geujak peukeuramat nyang hana patut tapeukeuramat. Maka di sinoe tabuka geutanyoe jaringan networks ikheun. Sistem pemantapan ideologi Aceh, pemantapan pendidikan Aceh demi kepentingan nasional Aceh, watèe tapeutrok nyoe tanyoe beu-ék tabi fakta, data nyang akurat ikheun, valid. Sehingga bansa Aceh nyan yakin. Pakon sipa-i dipeugöt ikheun black campaign ikheun. Jadi peue black campaign kan, nyang bak Teungku Raja gitu. Lhèe boh gerakan Indonesia di luar nanggroe dipeugöt terhadap perjuangan Aceh. Phôn black campaign. Keudua, dipeuyö-peuyö impostor bèk tamong u Aceh, bèk kaya ureueng Aceh, bèk carông ureueng Aceh, bèk nyoe, bèk jih dan seterusnya. Black campaign nyan kan informasi negatif terhadap Aceh, dikampanyekan, kampanye negatif, kampanye gelap dan seterusnya. Nyang keulhèe, jaringan intelijen sipa-i di luar dan di dalam, ha, dipeubrok Aceh nyan. Tapi di apa Abraham si gui seupôt nyang galak keu gubernur Jawa, keu bupati Jawa, peulom nyoe pilkada, ukeue nyoe hana jiteupeue sapeue. Ha? Hana jih aneuk jajahan jih dipeucaya keu aneuk jajahan, apa, hana aneuk jajahan dipeucaya lé peunjajah. Hana peunjajah dipeucaya keu aneuk jajahan. Kan keupeue lôn seubut nan? Peue geukheun lé Teungku di Cep Lieng? Setiap aneuk jajahan dipeurayeuk lé peunjajah akan digila lé peunjajah, akan dihina lé peunjajah. Terbukti kan? Padum droe ka isak lam peunjara lé sipa-i nyang ka jeuet keu lamiet jih. Keupeue taseubut nan? Peue hana teupeue ureueng droe? Hah? Na teuingat? AP sidroe inisial jih. IY sidroe. Nyan AP pada jameun, pada saat Megawati peujeuet keu presiden, Pangdam jih Endang Suarya gara-gara masalah pesawat helikopter. Itudoh si AP nyoe dikorupsi pesawat terbang, padahai kon, gara-gara dibantu perjuangan. Si AY bunoe, IY, gara-gara ditudoh dimeureumpok ngon Perdana Menteri Turki. Ujong-ujong jih peugah meujak peugét referendum. Padahai kan nyang kheun difitnah. Padahai didrop ngon péng 50 juta. Nyang icok puluhan miliar hana didrop. Meunan kheueh ketika penjajah hana dipeucayakan jajahan jih. Uroe nyoe lagée nyan cit. Nyoe pilkada Aceh na dua boh kelompok. Kelompok phon peubloe ulama, peubloe nan teungku, padahai kon teungku, kon ulama, nyan teungku Pancasila. Karena udeb jih ngon Pancasila, udeb maté jih ngon Pancasila, bak babah saja Quran, bak babah saja Islam, nyan kheun wali. Tetapi jih hana ipeukong hukum negara Islam, hana direupah negara Islam nyan. Teutap jih lamiet Jawa. Jih takheun teungku Warisatul Anbiya, teungku negara Aceh, nyan teungku Pancasila kan. Di bawah naungan HUDA, MPU, MUNA, nyan mandum keurabeuk-keurabeuk nyang jipeugét propaganda lé sipa-i seakan-akan nyan teungku dan ulama. Man keu meunyoe ureuëng hana muphom ka kheueh, nyan kheun-kheun hai nyan ulama. Hana jiteupeue peue makna ulama. Ulama nyan alim, ureuëng na iéleumé. Geuturi teuh nanggroe geuh, geuturi teuh peunjajah, geuturi teuh musoh, geuturi keuzaliman, geuturi peunghinaan, geuturi peumbunohan, geulawan keuzaliman dan keumurkaan nyan. Murka nyan saboh bansa nyang diingkar keupada peurintah Allah kheun murka. Karena hana dipeujak huköm Allah, malah salah-salah syirik dan kafé nyan kheun Allah dalam surat Al-Maidah. Kan? Jadi, uroe nyoe poin jih, gara-gara pilkada di Aceh, sebagian kelompok nyang peubloe nyang digiring dan digoreng menjadi politik identitas, dipeubloe nan ulama demi kepentingan untuk memenangkan pertempuran di dalam sistem Indonesia, nyoe keu lôn di dalam tong ék Jawa. Nyang kelompok saboh treuk, dipeubloe nan perjuangan, beukah diberjuang memang, pernah mak budi, pernah dimuprang, tapi ka dimenyerah. Dipeubloe nan perjuangan, dipeubloe gamba-gamba wali demi untuk memenangkan pertempuran di dalam sistem Indonesia, di dalam tong ék Jawa, untuk dijalankan 5 thon ukeue, politik reuboh aneuk batée nyang hana masak-masak ka 79 thon. Nyan politik reuboh aneuk batée nyan keu lôn. Diwot meulisan lam bruek ruhueng, bék ilée jak bi geutanyoe keudroe pih hana teumé teugom. Ha, nyang geukheun politik propaganda di dalam sistem Indonesia. Pakon awaknyan hana akan bahagia? Nyoe taplôh inoe. Oh, lakée meu'ah, host, mantong na watée. Siap. Panyang, panyang watée. Oke. Bang, maka rum ka kupulang bak Teungku Raja boh. Jeuet Teungku Agam boh. Oke, oke. Oh. Silakan. Jadi pakon Indonesia nyoe han akan sejahtera dunia akhirat awaknyan? Pakon awaknyan meutem paneng? Nyoe lôn bi contoh saboh pulo lhée boh nanggroe, Kalimantan. Kalimantan nyan Nyoe ikheun awak Belanda nyan Borneo, nyoe awak Inggréh kheun. Pulo Borneo, ikheun lé awak Melayu Kalimantan. Kali, le that krueng, matan nyan, nyan na azas di saboh peukheun keuturonan Dayak, nyang kheun nanggroe Dayak, nyan ureuëng Banjar di sinan, dengan berbagai suku bangsa Melayu di sinan. Beurujih nyan nanggroe Hindu inan. Na Raja Mulawarman. Yang terkenal dengan Hindu, kerajaan Hindu tua, na di Kalimantan Timur ini. Bèk lôn cerita masalah Hindu lah. Jadi lôn jak cerita bak ureuëng droeneuh, pakon Indonesia nyan terbukti bahwa awaknyan han akan sejahtera pih, walaupun ka diduek saboh nanggroe diakui sebagai anggota PBB. Contoh, di sinan na lhèe boh nanggroe, Malaysia Timur, Sarawak, Kuching, Sabah, Kinabalu. Di dalam nyan na Brunei Darussalam, nanggroe Islam tulen. Nyang saboh teuk Indonesia. Dalam saboh pulo nyan, toh nyang paling bahagia, sejahtera, makmur dan sejahtera. Brunei kan, leumeh dua Malaysia, dah peugah-peugah ju. Sedangkan Indonesia inan macam kejadian di sinan. Ureuëng deuk, ureuëng plueng keudeh daerah Nunukan, dijak keureuja u Brunei, dijak keureuja keudeh u Malaysia. Pokok jih macam kejadian. Uroe nyoe ka icok tanoh ipeugöt IKN, Ibu Kota Nusantara, nyan ibu nan lé si Jokowi. Pakon saboh pulo deungon daratan nyang saban, tanoh nyang saban, iklim nyang saban, neupeue saban, pakon Indonesia meutem paneng. Nyan neupeue pakon? Karena memang golom pernah lôn kalon secara logika sehat. Golom pernah takalon pencuri dan perampok nyan seunang walaupun jih le péng. Karena memang awaknyan meurampok, jih meucue, ipoh ureuëng. Na tom deungoe droeneuh preman jih seunang bahagia sampai imeuratéb na boh peukeumusabah bak jaroe. Hana, dalam keadaan morak-marit jih antara ye ngon haye. antara kekhawatiran udeb jih karena buet jimeurumpok dan jiceumeucue. Dan na faktor laén nyang menyebabkan awaknyan hana bahagia dan sejahtera. Phon, karena memang dasar nanggroe jih hana jeulaih. Keudua, na lhée boh keulompok, keukuatan teubesar di Indonesia nyang hantom meusaboh awaknyan. Lagée geutanyoe ngon cuak geutanyoe na, hantom meusaboh tanyoe ngon cuak. Maka watée tapeudeh singoh cuak, meunyoe Allah ka geutakdirkan Aceh nyan ka beureh dan diplueng cuak dan peunjajah, insya Allah Aceh per detik sejahtera bahagia untuk menuju Baidatul Thaibatul Wa Rabbul Ghafur. Kiban lôn peugah lhée boh keukuatan Indonesia nyan nyang hantom jeuet jipeusaboh sampai kiamat donya, sampai itimoh igoe manok. Na keukuatan Islam teubesar di Indonesia nyan, Islam KTP. Teutapi awaknyan mamandum munafék. Walaupun le kiai di Jawa, le teungku di Aceh, nyang teungku-teungku Aceh nyang ka jeuet keu ustad nyang ka seumah Jawa. Keumunafikan teungku nyan, geuteupeue ayat, geuteupeue neupeue, teutapi hana cita-cita geupeudong huköm Allah, geuseutôt huköm Allah atau negara Islam. Nyan saboh keumunafikan umat Islam di Indonesia akibat tindakan keumunafikan awaknyan. Munafék. Al-munafiqun nyan. Nyang saboh. Keukuatan teubesar Islam nyoe disaingi menjadi ancaman bagi keulompok nasional ikheun. Nyan teupeue keulompok nasional? Islam kon jih kafé kon. Hai contoh lagée Golkar, Gerindra, partai-partai lagée nyan, partai nasional. Nasionalis ikheun, awak-awak nasionalis. Hana jeulaih, kiri kon, kanan kon. Nyang saboh teuk na geurakan yub tanoh, ya ikheun bahaya laten. Nyoe bahasa langsung na peugah na PKI. Phon lom na geurakan PKI nyang meureutoh di Madiun thon 48, 65 PKI teubesar, G30 PKI. Nanti kan, lhée boh keulompok nyoe, nyan sampai kiamat donya di Indonesia nyoe han jeuet jipeudamé awaknyan. Ureuëng droe hana phon politik, hana teupeue sabab. Nyoe lôn cerita analisis politik internasional menyangkut situasi peue penyebab Indonesia sampai nanggroe jih bangkrut, sampai nanggroe jih hantom aman sejahtera, sampai dikirém pukoe beukah keudeh u Arab, u Cina, u Hong Kong, u Malaya. Hai pukoe beukah TKW. Umat keutak gata geupeugah, peue jih takheun TKW nyan? Meunyoe bahasa Aceh, keu ureuëng inong. Hah? Imam balon. Hah? Sampai terhina manusianya menjadi trafficking ikheun lam bahasa Teungku Rajab. Ipeubloe ureuëng ikheun trafficking. Bahasanya nan Teungku Rajab. Jadi, di dalam Islam nyan keudroe, lheueh timoh lhée boh keulompok bunoe. Keulompok yub tanoh saboh, nyang bahaya laten ikheun, keulompok nasionalis saboh, keulompok Islam teubesar. Di dalam Islam nyoe dipanco lom. Soe nyang panco nyan? Nyan na faktor X. Nyang panco nyan na sistem nyang dikontrol oleh Yahudi Amerika, Yahudi internasional, supaya Islam nyoe bék berkembang untuk menuju negara Islam di Aceh, di Indonesia. Dipecahkan lom lah Islam nyoe. Na Islam radikalis, na Islam fundamentalis. Nyoe ka lôn kuliah masalah politik baru jeuet, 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 Teungku Raja. Jeuet, jeuet, Yang Mulia, na masalah. Oh, supaya geutanyoe teupeuleueh pikiran bacut, bék geukira Indonesia nyan kan kana lam Al-Quran geude. Jak lom bawa nyan. Maka uroe nyoe na keulompok Islam abangan ikheun. Neuteupeue Islam abangan? Nyan seubutan keu ureuëng Islam nyang hana jeulaih. Nyoe bahasa jameun watée jameun raja peue nyang ureuëng Aceh nyang hebat nyang peugét Jakarta nyan. Soe na teuingat di antara ureuëng droeneuh? Fatahillah dan droeneuh. Na, na, pemimpin. Na. Oh. Nyan geukheun keu awak-awak Jawa nyang mantong mualaf. Nyan geukheun Islam abangan geukheun lagée nyan. Nyan teubiet lam babah keu nyan. Nyan keuturonan Aceh. Fatahillah nyan nyang peugét kota Jakarta, menaklukkan Jakarta dari gerakan Islam. Dari Aceh sampai ke di pulo dan seterusnya sampai u Ternate. Jadi lhée boh keulompok besar nyoe yang di dalam Islam nyan dipecahkan lom menjadi fundamentalis dan radikalis yang dituduh berbagai bentuk macam-macam. Tujuan Amerika dan Yahudi internasional dipeukaru Indonesia nyan supaya general resources, nyang ikheun bahasa Inggris general resources, bahasa geutanyoe sumber daya alam, nyang meuh, minyeuk, macam-macam nyan, nyan jeuet dikuasai. Sedangkan ceurapée bulut bunoe nyang Jawa-Jawa sungkueb bunoe ka deuh pake nyang lagée droeneuh teuntra Amerika tugaih di Irak 2 thon. Hana neueu inong ka 2 thon hana neueu inong. Ka, neubloe ka, neukacang droeneuh aneuk neulimong, neuro na ikeue rumoh. Ya, piléh kacang neucok inong pasoe lam kama kan. Karena keutat trép ka hana meuteumé tanyong muphom. Meunan cit Jawa-Jawa sungkup bunoe, teu péng icok komisi 5%. Lagèe icok di Lhokseumawe kan na. Nyan 5% dikirém u Jakarta, 95% di Houston u Texas ipeupuih minyeuk geutanyoe ngon gas. Nampak? Bak akhé dari kontrak meugas nyan, berakhir 2018, 2 thon sigohlom jih nyan ijok u Jepang. Karena ka putôh kontrak lokakarya dengan ExxonMobil Amerika. Meunyoe lôn cerita tentang kekejaman sistem kapitalisme demokrasi Indonesia, uroe nyoe ureueng Aceh payah geumat parang beutôi jih. Man gara-gara ceurapée bulut hana muphom politik bunoe gara-gara dibi mantong brok saboh, dayah-dayah brok saboh. Dari jameun Soeharto ijok Yayasan Pancasila, ipeubangai-bangai ureueng, beudôh ureueng gampông ka geujak com jaroe, geujak peugah nyan ulama. Nyang meuhambat peujuangan di Aceh nyoe keuh nyoe, nyoe keuh nyoe utak jih teupeue. Sabab i teungku bunoe nyang teungku-teungku Pancasila nyoe hana geubeudôh, hana geuteupeue. Karena geuanggap droe ka kaya raya. Hanjeuet jih kaya, i dayah ka bisnis. Bisnis pun dibantu lé sipa-i ateueh nan badan dayah, ateueh nan syariat Islam. Dipeugöt dayah, dipeugöt nyoe, peue nyang geulakèe geuribi. Man kan terbukti uroe nyoe. Kan cukup seunang ureueng nyan. Bajèe meuwangi keudéh, tiep buleuen jak umrah. 12 buleuen, 12 goe jak umrah. Péng dibi, neupeue dibi. Luar biasa, rumoh mantong mewah miliaran. Aneuk miet jak beuet, isanga keu pajan lôn jeuet keu teungku nyan. Jadi aneuk miet jak beuet hana lé cerita Aceh Merdeka. Santri-santri nyan jih hana menjadi mujahid-mujahid fisabilillah. Lagèe cerita pendidikan Hamas di Palestin. Hana. Nah, nan kalon uroe nyoe aneuk Hamas nyan, aneuk ubeut icok watèe teu'um teuntra Yahudi. Na i Aceh keujadian? Hana, Teungku. Bèk lé nyang ubeut nyan, meu nyang ka raya-raya hana ijeuet teu'um. Keempat. Bèk neukira hana meuhambat. Uroe nyoe payah tabuka kotak Pandora nyan seulama nyoe. Nyan bisnis nyan di dayah nyan dum. Tapi kon mandum. Tapi dayah-dayah, 384 boh dayah nyang terdaftar di bawah badan dayah nyang dipeugöt identifikasi. Identification, tipe A, tipe B, tipe C. Nyan hana lé jih lawan Indonesia, hana jiteupeue bahwa jih kan bagian daripada penjajah. Tetapi beuneuteupeu bak saboh saat, Allah akan geupeudeuh, geubuka mata nyan. Ilôn yakin dan percaya ureueng nyoe akan sadar. Ketika nikmat-nikmat yang dirasakan bersama penjajah akan berakhir cinta-cinta mesra mereka. Jadi cinta ke cinta mereka, cinta apa? Cinta kumpul kebo. Karena Indonesia itamong u Aceh nyan persis lagèe ureueng meucewek hana dimeunikah, tapi ka lahé aneuk. Nyan geukheun kumpul kerbau kan apa istilah jih? Kumpul kebo ah, apa, untuk geupeujeulaih lé awak-awak nyang jak-jak u Jakarta lah. Hai duek imaneuk aju inan, hana meunikah. Peue, kumpul kerbau kan peue? Meunan cit Indonesia itamong u Aceh. Hana sah secara faktu dan jujur. Walaupun diklaim sepihak. Aceh nyan keu milék Indonesia. Karena menjadi persoalan dunia dan menjadi, bunoe keunan geutanyoe di Teungku Bintara. Pakon geutanyoe hana terdaftar di PBB? Soe peugah hana terdaftar? Aceh kan indigenous people, bangsa asli. Lôn nyang daftarkan. Ateueh na negara resmi, gohlom na, belum, gohlom jeuet keu anggota PBB dan gohlom na pengesahan dan pengakuan internasional. Tapi sebagai bangsa Aceh terdaftar. Sebagai peradaban Aceh terdaftar. Soe peugah? Maknanya kalau jeuet keu anggota jih, kan tugas United Nations kan hanya mencatat. Contoh, Timor Leste hana dasar nanggroe jih, hana peradaban di sinan, hana sejarah di sinan. Daerah yang ditinggalkan oleh Timor Leste. Nyoe lôn tamah bacut dari jawaban Ado bunoe. Ado Rajab. Timor Leste, Singapura hana peradaban. Cuma negara sebagai United Nation PBB atau ikheun United Nation dicatat mantong sebagai anggota baru lagèe merdeka Timor Leste, uroe teuk akan merdeka Papua. Dicatat saja jih. Hana dipersoalkan agama Islam atau hana di sinan. Bèk salah. Dan Aceh nyan dari jameun memang di Leiden University, di London University, di Belanda, pat mantong na museum Aceh di Belanda. Na teumpat raja-raja di Aceh, situs sejarah lengkap. Geutanyoe ka memenuhi sebuah negara dan diakui oleh negara internasional. Belanda keudroe diakui Indonesia, diakui Aceh. Tetapi hana diakui secara resmi karena kebangkitan perlawanan bangsa Aceh gohlom maksimal. Lagèe perlawanan bangsa Timor Leste. Sementara di Singapura hana bangsa di sinan. Cuma komunitas Cina cukup rayeuk gara-gara kebaikan Tun Abdul Rahman geujok, geuhadiahkan pulo nyan keu Lee Kuan Yew. Nyoe harôh muphom ilée. Sedangkan sejarah peradaban Aceh nyan tersusun rapi di seluruh museum-museum dunia. Dan na Museum Aceh di Brombek, di Nijmegen, di provinsi utara, apa kheun, selatan di Belanda ini, Nijmegen daerah jih. Nah, meunyoe awak droen jak Belanda, jilôn mé tu. Na Raja, apa kheun, Teungku Sultan Abdul Hamid, duta geutanyoe, watée geuakui Belanda menjadi, nyang ka geucerita lé Teungku Raja bagaimana. Na kuburan geuh nyan leungkap. Geutanyoe masalah jih nanggroe mantong na, huköm nanggroe mantong na, nyang hana pemerintah jih. Nyang gohlom diakui oleh dunia internasional pemerintahan jih. Karena terjadi nyoe lôn cerita bacut, kiban pembuktian bahwa Aceh nyan na negara, na huköm, na wilayah, ya, na rakyat nyang gohlom na pemerintahan sah yang diakui oleh dunia internasional. Nyoe harôh dipisahkan lé. Contoh, Jerman watée diserang Perang Dunia Kedua, direbut Perancis, direbut Inggris, direbut mandum Eropa Barat nyang jumlah jih 27 boh nanggroe nyan, including, itamong lom, Skandinavia peuet boh nanggroe, Sweden, Denmark, Finland, dan Norway. Nyan dilingkeue nyan dikuasai mandum lé Jerman. Pada saat Jerman talo Perang Dunia Kedua dan Jepang talo payah woe keudeh watée dibom Hiroshima dan Raja Natsuhiro nyan menyerah, Jerman pih menyerah balek, kembalilah wilayah yang direbut lé Jerman bunoe saban lagée that uroe nyoe kan. Pemerintah jih terbentuk baru dan pemerintah awai jih dianggap nyang ka demisionir akibat dikuasai lé Jerman. Meunan cit Aceh uroe nyoe pemerintah nyang geumat lé Teungku Syekh Hasan Muhammad di Tiro hana lé. Geunyatakan keulai pemerintah baru lé Teungku Hasan di Tiro. Hai Wali, deklarator 4 Desember 1976 sebagai ureuëng yang menyatakan reproklamator keulai. Deklarator nyan kan, pimpinan pucuk tertinggi wali negara, Presiden Aceh Merdeka. Ka terbentuk, tetapi geutanyoe, tugaih geutanyoe untuk mendapatkan sokongan dan support dunia internasional. Masalah nanggroe geutanyoe, tanyoe na wilayah, na rakyat, karena syarat menjadikan sebuah negara, na peradaban di sinan, na wilayah, na rakyat, na pemimpin, dan pengakuan internasional. Coba hana. Di Leiden na bukti jih, di Swiss na, di seluruh dunia na Aceh. Malah na Jalan Aceh di Rotterdam, di tempat lôn tinggai. Na Jalan Aceh di Amsterdam, na Jalan Aceh di Inggris. Macam lengkap. Tetapi nyan merupakan situs ketika bangsa Aceh hana dimeulawan lé, ketika bangsa Aceh nyan ka tunduk dan patuh di bawah sistem Indonesia. Ketika na perlawanan nyan menjadi catatan di dalam peradaban dunia, khusus jih di PBB. Peulom baroesa Teungku Fajri geupeugah haba ateueh nan, bangsa asli kheun indigenous people dan ka catat lé geutanyoe jameun. Tercatat meunyoe Padang kan bangsa asli dianggap hana teucatat Padang nyan. Meukeue contoh, hana Batak pih lagée hana. Nyang na Maluku, Aceh, West Papua, Papua Barat. Meucatat Timor Leste ka jeuet nanggroe kan. Nyan 159 boh nanggroe di bawah nanggroe-nanggroe nyang gohlom merdeka. Bèk lôn peugah bak droeneuh lôn pernah jeuet keu sekjen, keupeue lôn peugah pribadi kan. Nyan ANPO, ANPO nyan Wali sebagai pelopor pendiri ANPO. Neupeu ANPO, UNPO nan jih. Unrepresented Nation People Organization. Bangsa-bangsa yang bernaung di sinan, 159 boh nanggroe untuk dipeuleueh nasib droe yang menyangkut dengan penjajahan baru atau penjajahan setelah Perang Dunia Kedua. Keempat, nyan hana resmi. Yang resmi PBB. Karena mantong meupeukara, contoh Aceh, Maluku, Papua, nyan anggota UNPO. Nanggroe-nanggroe yang beurau untuk meulakée nasib. Baru jih, pecahan Soviet 15 boh nanggroe. Azerbaijan, Kazakhstan, Ukraina, Slovenia. Keupeue lé tuboh, neuklik Google, meutuléh nama mandum. Nah, uroe nyoe meuseue na Quebec, Georgia ka merdeka, Taiwan ka merdeka. Tapi nyang peureulée ureuëng droeneuh teupeue, nyoe saboh. Nyang ureuëng droeneuh hantom neudeungoe, lôn peugah nyoe dan jeuet tabuktikan. Singapura jih hantom jimuprang lé Kuan Yew, tetapi karena dihadiahkan lé Tun Abdul Rahman, selesai peukara jih. Contoh Timor Leste lagée nyan cit. Gara-gara Habibie, lepaslah Timor Leste. Uroe nyoe meunyoe ibeudôh Presiden Prabowo ataupun jih ukeue nyan, diakui Aceh selesai. Tinggai tacatat bersama. Masalah jih, meunyoe apabila Indonesia sampai ngon Aceh mantong hana saling mengakui dan awaknyan mantong dipeugét prang, dipeukaru cit geutanyoe, nyoe susah dalam arti meupeukara cit, kecuali memang sistem ditigon lé di internasional yang luar biasa. Lagée kejadian di Timor Leste. Nyoe maaf bacut. Ureuëng-ureuëng na ton deungoe Taiwan kan? Taiwan kan salah satu pulo dikuasa lé Cina. 29 boh nanggroe akui Taiwan nyan, termasuk Amerika. Tetapi gara-gara hana dipeuleueh lé Cina, mantong meupeukara uroe nyoe. Padahai Taiwan nyan ka merdeka dari Cina. Hah? Nak nan teupeu? Oke, yang kedua, lôn peugah. Palestin, Palestin ka merdeka, 149 boh nanggroe akui Palestin. Malah watée sidang baroesa nyang diprang baroesa nyang cukup paléh Yahudi nyan, karab 222 boh nanggroe nyang akui Palestin. Tetapi pakon gohlom merdeka? Masalah jih Israel mantong dipeugét prang, dipeugét meukarai nan. Uroe nyoe diakui lé Israel, uroe nyoe merdeka Palestin. Meunan cit lagée Taiwan. Uroe nyoe diakui lé Cina, uroe nyoe selesai peukara Taiwan. Uroe nyoe diakui lé si Jokowi atau uroe singoh diakui lé Jokowi, selesai peukara Aceh. Meunan cit kejadian lagée dia. Maka peue nyang paling penting bagi bansa Aceh? Watée tapeuteupat rumoh geutanyoe deungon pancuri nyan, ka pancuri nyan harôh diakui geutanyoe. Nyan nyang maha penting tu. Pakiban tapeugét teukanan nyan. Hana payah peugah inoe bak TikTok. Meunan nilai, tetap semangat dan istiqamah.